Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, mari sibenaken pekan penatalayanenta wari si peteluken. Mejuah-juah man banta perpulungen kekelengen ni Tuhan Yesus, i bas wari si nderbih enggo isehken man banta maka anak e me pemere Dibata kap. Pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah jabuta. Rikutken renungenta e enggo sieteh kerna tanggung jawab jabu lako mpebelin anak bagi si ngena ate Dibata. La saja kebutuhen kula ntah pe jasmanina, tapi pe pertendin ntah pe rohanina rikut ras sosial budayana. Selaku orang tua, iarapken maka kita tetap mendampingi anak-anakta e seh mbelin gelah lit i bas anakta e percaya diri. Numpak-numpak ia jadi anak si paguh i bas kiniteken. Bisa ras jadi pasu-pasu i bas kerina situasi, pergaulan, dahin, ras si debanna. Si enda silakoken erkiteken keberlangsungen bangsa Dibata ntah iman Kristen, kesusuren ntah generasi yang akan datang ku masa depan e jadi tanggung jawab generasi sebelumna. Terlebih pe i bas tahun 2021 enda, itekanken kal kerna anak si nguda e banci min jadi pasu-pasu ku sekelewatta. E maka arus siperdiateken kerna pendidiken man anak-anakta, subuk KAKR bage pe Permata GBKP. Inti pengajaren ntah pe pendidiken man anak e me lako ngkelengi Tuhan Dibata, dingen kerina anak-anak e ngasup nuriken kerna kuasa ras perbahanen Tuhan asa ukur, asa tendi, ras asa gegehna khususna i bas menghadapi dampak wabah COVID-19. Man bandu kekelengen Tuhan si ipakena guna ngelai i bas dahin enda, itaruhken kami kam rikutken totonta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas jam wari karaben enda Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, sebab sada wari enda Tuhan, bekas penjayangndu kerna kegeluhen kami, itemanindu kami i bas erbage-bage kegiaten kami Tuhan, iberendu waktu ras wari si mejile man kami Tuhan, lako idalani kami alu mehuli. Bapa, janah pe enggo taruhkenndu kami arah rumah kami masing-masing, ku rumah jabu senina turang kami enda Tuhan, emkapken lako man pekan penatalayanen Bapa. I jenda mindo kami maka Kamlah tetap si ngerajai ruangen enda Tuhan, gelahna pe bas kebaktin pekan penatalayanen enda banci erdalan alu mehuli. Terlebih-lebih pe Bapa, kerna pendeta kami si maba kebaktin enda, Kamlah tetap si ngelayasi ukur pusuh peraten pendeta kami enda Bapa, gelahna pe i bas ia naruhken kerna katandu banci ipakeken kami i bas gedang-gedang geluh kami. I bas kebaktin kami enda serahken kami ku Kam, enda me toto kami si kurang sempurna enda, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 285. Pekan Pentalayanen GBKP wari si peteluken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap erkeleng ate nandangi gerejaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si reh ku doni enda, lako jadi kepala gereja, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap negu-negu anak-anakNa alu kuasaNa, e maka nggeluh erkemalangen man Dibata dingen kelengi tinepaNa si debanna. Perkuah ate ras dame bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Ulangen 6 ayat 5 seh 7a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji ras ende-endeta nomor 177, 177 ayat 1. Kundul kam. Nehken pendidiken man anak-anak Tuhan, erpalasken Ulangen 6 ayat 1 seh 9 responsoria. Selaku persuruhen Dibata, isehken kami man bandu kerina. Enda me kerina undang-undang si iperentahken Tuhan Dibatandu man bangku, gelah kuajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang e i bas negeri si nandangi iinganindu. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu nandangi kami. O Tuhan, undang-undangNdu kap jadi pematang kegeluhen kami. Kidekah geluhndu, arus maka kam ras sinursurndu erkemalangen man Tuhan Dibatandu, dingen ngikutken undang-undangNa si kubereken man bandu, gelah gedang umurndu i bas negeri e. Erkemalangen man Tuhan Dibata kap benar-benar pemeteh dingen kepejaren kami, maka ngasup kami lit anak-anak Tuhan si lit i bas jabu kami. O bangsa Israel, begiken ras ikutkenlah undang-undang e, adi bage mejuah-juah ras jadi bangsa si mbelin me kam, janah ngiani taneh si mehumur e, sue ras si enggo ipadanken Tuhan Dibata man nini-nininta. Tetap cikel pedanndu, e Tuhan. Ku bas tanNdu kap iendesken kami kegeluhen kami sada jabu. O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibatanta. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Ola ndigan pe lupaken kerina perentah-perentah si kubereken sendah man bandu. Ajarkenlah e man anak-anakndu. Persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam i bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Undang-undangNdu e ietehken kami bas pergelangen tan kami, dingen ipakeken kami bas perlembaken kami, gelah jadi persinget man kami lako ndidik anak-anakNdu, Tuhan. Suratken pe i bas binangun pintun rumahndu, ras i babo pintun gerbangndu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken ende-endenta nomor 182, 182 ayat 1. Nina Tuhan si Paling. Tuhan Dibata e desken Bapa dingen gereja e desken nande man kerina ngawan ni perpulungen e. I bas penampat Tuhan Dibata e, gereja tetap muat bagin lako ngajarken kerina perpulungen, sebab perpulungen e kap anak-anak Tuhan si ikelengina. Bicara Biblia 10.000 kalak guru kami selaku kam kalak Kristen, Bapa kami tetap Kam, o Tuhan Dibata, i bas kegeluhen kami selaku kalak Kristen. Kam me Bapa kami, gereja me nande kami, maka kami nggeluh i bas Berita Si Meriah e. Dage kupendoken man bandu, usilah aku. Tuhanlah si nampati kemahenna, ndahiken pendahin Tuhan. Kami pe tetap ertoto maka serayanna e pengasupna lako ndidik anak-anak kami, maka nggeluh erkemalangen man Tuhan. Guna si e me maka kami isuruh Tuhan lako ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan, kam me anakku si kukelengi dingen si setia. Kam me ipakeken Tuhan lako mpersingeti kam kerna dalan kegeluhenku si kudalanken i bas Jesus Kristus. Dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi saja piga-piga kalak i bas kami enggo mengganjang ukur kami. Sebab akap kami maka labo kam reh ndahi kami, lako ndidik kami ras anak-anak kami. Selaku serayan Tuhan, reh nge aku ndahi kam, adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e. Labo cakapna, tapi gegehna nge si kupayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu? Reh atendu aku alu baba perpalu, ntah alu keleng ate dingen mesayang? Dahilah kami, didiklah kami ras anak-anak kami, alu keleng ate dingen mesayang. Sipuji Tuhan erkiteken enggo sada katanta maka kerina kita harus muat bagin lako ndidik anak-anakta. Arah ende-endenta nomor 275 ayat 3. 275 ayat 3. Sibegiken pengogen Kata Dibata si pemena iogeken kekelengenta. 1 Korinti 4 ayat 14 seh 21 nina, "Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anak si kukelengi. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu, sebab aku si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usilah aku. Guna si e maka kusuruh Timotius ndahi kam. I bas kiniteken man Tuhan, ia me anakku si kukelengi dingen si setia. Ia me si mpersingeti kam kerna dalan kegeluhen si kudalanken i bas Kristus Jesus. Dingen e me pe si kuajarken i bas kerina perpulungen i japa pe. Tapi lit piga-piga kalak i bas kam enggo meganjang ukurna sebab iakapna labo aku reh ndahi kam. Tapi lanai dekahsa reh nge aku ndahi kam adi bagelah peraten Tuhan. Jenari kupepayo me kalak si meganjang rukur e, labo cakapna, tapi gegehna nge si kupepayo. Sebab Kinirajan Dibata labo soal cakap, tapi soal gegeh. Kuga dage atendu, reh atendu aku alu maba perpalu, ntah aku keleng ate dingen mesayang?" Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna teptep wari. Haleluya. Haleluya. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, e me kerina anak-anakNdu si metedeh mpermuliaken Kam, arah kebaktin pekan penatalayanen si iturun Kam arah gerejaNdu, paksa enda enggo kami bengket ku bas wari si peteluken. Anem gia la kami pulung jumpa pedempak ayo i bas ingan bagi si gelgel iaturken kami. Tapi bas jabu-jabu kami nari kami sekalak-sekalak, Bapa, raduken anak jabu kami, tapi ersada kap ukur kami mpermuliaken Kam. Dage malem ate kami banci persembahken kami kerina ku adep-adepenNdu. Janah i je aloken kami pasu-pasuNdu, dingen kentisik kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i bas Pustaka Si Badia nari si enggo ras tole nge oge kami renungen si ras. Bapa, KesahNdu si Badialah nampati kami, guna ngasup ngidah ngaloken kebenaren kataNdu nagamken ku pusuh, ras makekenca i bas peralinen kegeluhen kami. Alu bage ketandan kami anak-anakNdu, si metedeh rusur katawari paksa pe nuriken kerna Kam, kerna perbahanenNdu, kerna kuasa, kerna kesetianNdu, nandangi anak-anak kami ras kempu-kempu kami pe. Mari pereh Kam, turutken kami si lenga atendu ras kerina si ngganggu kami. Ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Masmur 78 ayat 1 seh 8. Masmur 78 ayat 1 seh 8, bagenda kap isuratken, ende-enden Asap. O bangsangku, begikenlah ajarku, begikenlah min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman, rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, situriken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken me man kesusurenta, kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna. Gelah sundut-sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage, ia pe kerina Dibata ka penalemenna. La ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa. Gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Enda me kata ndai, turiken man kesusurenta, juah-juah man banta. Salom, salam sehat man banta senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. I bas wari si pemena, enggo isingetken maka kita enda e me sahabat-sahabat Allah, teman sekerja Allah. Jesus ngatakensa, "Lanai kam kugelari juak-juak, tapi teman." Nah, sebab juak-juak la ietehna kai si ate tuanna ibahanna, tapi kam temanku. Sebagai sahabat Allah, maka kita tahu benar dan memahami bahwa ketika Tuhan mengizinkan kita menerima anak-anak kita di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah jemaat, dan juga di tengah-tengah bangsa negara kita ini adalah karunia Allah, pemere Dibata. Anak-anak e pemere Dibata kap, kesangapen, desken anak panah i bas tangan si mbisa, nina i bas wari si peduaken, wari si nderbih, senina ras turang. Kepeken la banci kita ngadi bas pengangkan si bagenda saja. Aku teman Dibata, anak e pemere Dibata man bangku. Lang kepeken. Iumputi, adi sebagai teman Dibata, sieteh maka anak-anakta e adalah karunia Allah, pemere Dibata, la banci lang dage siajarken, sipersingeti, sibereken kepentaren man bana bagi si ialoken kita i bas Dibata nari, alu kai e me? E me alu nuriken perbahanen Dibata si enggo ilakokenNa asa si enggo sieteh kita. Kita ka marenda, tah enggo sinanami ka, sinanami kita ka, yang kita alami perbuatan Allah, itu juga yang kita ceritakan. Dan bukan itu saja, Cerita orang tua kita atau generasi kita sebelumnya bercerita tentang perbuatan Allah. Seh maka banci taruhkenna, katakenlah kita gereja Simpang Marindal enda, genduari enggo bagenda gedungta. Mbaru ka si tambahi, anak dia langa ka si lunasi, enggo galang, enggo belang lapangenta. Pengalamenta. Tapi tentuna nyaksa bagenda, enggo ka sialoken turi-turin sebelumnya. Sebelumnya enggo tu, tah piga kalak ka nai orang tuanta erbahansa, tah uga ka nai bentukna lebe. E pe situriken ka. Ia ka, enggo ka me turi-turin mana alokenna. Tapi di atas segalanya itu, tentu perbahanen Dibata kerina situriken kita e. Bage me senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, pemasmur i jenda ngajuk kerinana bangsa Israel sebagai guru i tengah-tengah jabu, tetap nuriken turun-temurun perbahanen Dibata, gelah la pernah kehilangan rantai pemeteh sejarah. Jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah, nina senina sura. Kai maka bage? Ya, terakhir-terakhir enda pe diri sekap si maun luar biasa, la atena keleng kutana, la atena keleng negerina, la atena keleng suku-sukuna, la atena keleng jabuna, salah sada, mungkin mereka tidak tahu sejarah. Mungkin mereka tidak mengalami atau paling tidak belajar tentang sejarah. Seh maka tanpa ada terbeban, kai atena lakokenna, la tehna sejarah, uga nai, katakenlah negeri tercinta Republik Indonesia enda, tehna sejarah uga nai perjuangan para pahlawanta. Labo saja pahlawan ngenca, raduken jabuna pe kerina ikut ngenanami kiniseran, gelah naruhken kita seh ku bas ndatken kemerdekaan, enca si e pe cukup denga perjuangan, bicara e kerina, tentu keleng ateta negerinta enda, labo saja bagi ateta saja si lakoken, senina sura. Si icatatken pemasmur i jenda. Maka, inilah satu rahasia yang cukup luar biasa, adi erlajar kita ku bangsa Israel. Sampai hari ini, informasi kita dapat bahwa jumlah orang, populasi kalak Yahudi, kalak Israel, ya mungkin nggak sampai 10 jutaan seh ku doni enda. Tapi luar biasa nge, doni enda ngakui keberadaan kalak Israel bage kin enda. Janah di antara asek e, mungkin setengah mereka ada di luar juga dari negeri yang mereka diami. Terpencar babo doni enda. Tapi luar biasa kalak enda, rasa kebangsaanna la pernah luntur. Adi lit piga-piga kita si enggo ku Jerusalem, sinen anak-anak si kitik denga pe, ku tembok ratapen ndai babana pustakana, tulisen Ibrani ndai, muduk-uduk takalna i je ndai, tah kai si lakoken ndai pe, tentuna itu adalah buah dari pengajaran orang tua, nuriken uga nai tentang tembok ratapen, uga nai kejayaan Israel, perbahanen Dibata. Senina sura i bas kekelengen. Lajar jenari, kepeken rahasiana pemasmur ndai, maka elah si lakoken. O bangsangku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku, kubelasken kuan-kuanen dingen perumpaman rusia, rahasia, jaman si nuria, ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken yang kita dengar dari nenek moyang kita, ras berikutna ka, la ka ateta sibuniken man anakta, tapi situriken man kesusurenta kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si ilakokenNa. Yang diceritakan, yang dialami, perbahanen-perbahanen Dibata e, man turingken man anak-anak e. Kai maka bage? So kita sekalian enggo sicanangken gelah bas tahun enda tema si enggo sicanangken e me generasita, generasi muda maba pasu-pasu. Uga banci e, adi la ia kehilangen pemeteh kerna Dibata si erkuasa naruhken gerejana pe, naruhken doni tinepana pe, seh maka bagi genduari enda banci, seh maka keleng pagi atena, bas keleng atena, persembahkenna dirina guna kinimulian Dibata, jadi ia pasu-pasu bas doni enda. Sicidahken pemasmur i jenda. Man bangsa Israel iberekenna pedahna, man kesusuren Jakup iberekenna perentahna, isuruhna nini-nininta ngajarken sama anakna, itu mekanisme si isuruh kalak enda, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ilakokenna, la pernah ia ngadi nurikensa, ras Berbarengen ras perbahanen Dibata e, iturikenna ka pe maka iherna ndalanken perentah Kata Dibata, turikenna perbahanen Dibata, seh maka kelok. Ertina, kegeluhenna ipakekenna naksiken kerna Dibata ras kuasana. Jadi, alu bage, tentuna labo saja la kehilangan sejarah, tapi pe petetap ukur anak kempu guna tetap ernalem man Dibata ras kuasana si ngkelini anak-anakna kerinana. Alu bage, generasita tidak akan pernah kehilangan pegangan, generasita tidak akan pernah kehilangan arah, generasita tidak akan pernah kehilangan harapan i bas kegeluhenna, tapi alu semangat kerembaken ras Dibata, nginget kuga Dibata enggo erdahin, iteruskenna ka pagi paguh erkiniteken man Tuhan. E kepeken, Paulus man perpulungen Korinti ndai, meteh kal situhuna nterem nge si ngajarken generasi, jelma si nterem, mbue si banci ngajarisa. Tapi bila lit je tanggung jawab nuriken turi-turin uga sejarah ras dem alu keleng ate, jangan-jangan justru tim si ngajar ndube hanya mengambil nama. Cakapna meganjang, ndai bagi si ingetkenna. Tapi Paulus sebagai bapa, alu ertanggung jawab, dem alu keleng ate nuriken kebenaran. Ras la ia naksiken dirina, tapi naksiken Dibata si mereken keterkelinen. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, bage me dage maka sekali nari kita enggo igelari sahabat Allah, teman sekerja Allah. Sebagai teman sekerja Allah, si akui, si pahami, si angkai, maka anak-anak si lit tengah-tengah kegeluhenta enda pemere Dibata. Pemere Dibata e, sura-sura Dibata, maba pasu-pasu, tapi guna si la mencilang si perlengkapi ia alu pemeteh kerna Dibata bagi enggo sieteh kita, subuk sialami kita, subuk sieteh kita arah nini-ninta nari ka, gelah e jadi pegangen man anak-anakta ka. Seh maka sekali nari, uga gia dinamika kegeluhen bas doni enda. Tidak ada yang menduga hadirnya virus COVID-19 bage kin. Tapi dirembak kita ras Dibata, pentar kita menyikapisa keadaan enda. La bene ukur, tidak panik saja, tapi alu pentar sisikapi. Salah sada contoh, ke depan langa si denga tah kai denga, tapi uga pe keberadaan rarasen Tuhan terlebih generasi muda maba pasu-pasu, uga e la mencilang lit gelemen bas ia. Kai gelemen e? Kata Dibata ras pemetehna kerna Dibata, janari rehna e alu kita nurikenca man sinursurta, alu kita naksikenca kuasa kekelengen Dibata ras katana si geluhken kita e, seh maka anakta e banci jadi pasu-pasu bas kerina paksa-paksa. Pakelah dage kegeluhenta enda guna mempersiapkan generasi yang tahu akan Allah, kenal akan Allah, tahu perbuatan dan kuasa-Nya. Dengan itu dia bisa menjadi berkat dalam kehidupan kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si peingetken man kami maka sebagai teman-teman aron ni Kristus, ieteh kami maka generasi e bekas pemereNdu jine. Anak-anak kami subuk bas jabu tengah-tengah gerejaNdu, tengah-tengah bangsa negara kami, i bas doni tinepaNdu enda pemereNdu ka. Janah eteh kami kal sura-suraNdu maka ia kerina pe pagi tetap maba kiniulin i bas kegeluhen enda. Guna si la mencilang ipersiapken kami alu kerembaken kami ras Kam, e me alu nuriken kerna Kam. Bagi sieteh kami, subuk arah si ituriken orang-orang tua kami ka. Pengalamen-pengalamen kalak si nggeluh i teruh kuasa kekelengenNdu. Bage pe si langsung inanami kami, em ituriken kami man anak-anak kami. Alu bage, ia pe tetap atena paguh pengarapenna, i bas kerina paksa-paksa la bene ukurna, sebab enggo ituriken kami kerna Kam. Tehndu Bapa, pasu-pasu Kam kerina si lakoken kami. Dingen KesahNdu si Badia nambati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras doni enda. Mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Duru si Mekeleng, sogo iangen, tergelar si Maria, si genanami Israel, sanga iangen Pontius Pilatus. Mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Metui keke bas nari, nangkih ku surga, perpulungen man Dibata. Bapa si la simbah kuasana, jenari nge pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, erpalas bas Kata Dibata si ngatakenca, "Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulindu ipemusilna baNa, gelah arah kemusilenNa e jadi bayak kam." Iherta ngendesken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nomor 272, 272 ayat 1. Sisehken dage pertoton persembahenta sapata ibabai kekelengenta. Pertoton kita, terima persembahan ras doa sapata. Bujur Tuhan, sehken kami man bandu, bas muat karunia Bapa, mulai sehken kami sada bagi persembahen bandu Bapa. I jenda Bapa, ajari kami kerna nehken persembahen kami, gelah mehuli metunggung i lebe-lebendu Bapa. La lupa pe kami ertoto Tuhan, kerna piga-piga wari si lewat, enggo kap idilondu kekelengen kami, nande Lita Ginting. I jenda Bapa, keluarga si tadingkenna Bapa Lita Ginting, ras anak-anak kerina Tuhan, Kam si mbere gegeh, ras ngerapul kegeluhenna Bapa. I jenda Bapa gelah teridah kuasandu tetap si nemaninya. Bapa, la pe tole pe kami ertoto kerna pendidiken anak-anak kami, Bapa, baik si sekolah denga, bage pe si enggo erdahin. Kam si mereken kejuah-juahen man bana, Bapa. Ajari kami, didik anak-anak kami, gelah bage metunggung i lebe-lebendu, Bapa. Tole pe bage, Bapa, kerna gereja pe tetap erdiate kerna pengajaren kerina kiniteken man anak KKL ras Permata GBKP. Tole pe Bapa, i bas jaman gundari enda Bapa, idah nge i lebe kami COVID-19, sangana lit denga i tengah-tengah kegeluhen kami Bapa. I jenda Bapa, iserahken kami man bandu, e makana gelahna COVID-19 enda berlalu ia Bapa. Gelahna banci kami ndalanken kegeluhen kami alu mehuli. Tole pe Bapa, si turah i bas jabu kami, ajari kami kerna jabu-jabu kami Bapa. Berekenndu rejeki si simpar, kejuah-juahen ras kesehaten, alu bage Bapa, banci kami muji-muji gelarNdu. E me sehken kami man bandu, Bapa, sasapken dosa-dosa kami, reh kami arah Anak Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita tedis, sisehken perpadanen man Dibata. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu, gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari bas bena-bena nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minum susu denga nge kam. Erpadan kami, Tuhan, maka perlu belajar guna melakuken si ngena atendu, maka ngasup kami ngajari anak-anak kami. Kalak si arus denga minum susu, anak-anak denga kap ia. La ietehna kai si benar ras kai si salah. Erpadan kami, Tuhan, lako mabai si jabu kami, jadi meteh kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras, e me guna kalak si mbelin. Si arah pengalamenna ngasup perukurenna meteh apai si bujur, apai si jahat. Erpadan kami, Tuhan, gelah kami siajar-ajaren i bas jabu kami, maka nggeluh kami kerina i bas kebujuren. I bas peteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji dage Ia alu ngendeken ende-endenta nomor 162, 162 ayat 1. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olanilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erkebakna. Amin. Nggeluhlah kam siajar-ajaren i bas jabundu nari, maka sieteh kai benar ras kai si la benar, dingen nggeluh kita guna kemulian Tuhan. E maka terkawal kap kam kerina menaken i bas jabu-jabundu nari, guna mpeteguhi kam, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Ras kita ertoto. Ipenangkih kami, pengataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan bas Surga, sebab igejap kami, Tuhan, uga perkeleng atendu ras penjayangndu kerna kegeluhen kami, enggo temanindu kami i bas kebaktin pekan penatalayanen kami bas wari karaben enda. Bapa, sebagian kerna katandu enggo ndai begiken kami, erkelang-kelangken kemahenNdu pendeta kami. Mindo kami, Tuhan, maka Kam tetap si ngajari kami, terlebih-lebih i bas kami orang tua, Tuhan, i bas ndidik-ndidik anak kami, i bas pemereNdu man kami. La lit pemeteh ras kepentaren bas kami, Bapa, tapi tek kami, adi Kam tetap si ngajari kami alu KesahNdu si Badia. Banci kami ndidik anak kami, Tuhan, nuriken kerna kuga belinna kuasaNdu, Tuhan, kerna kesusurenNdu, Bapa, gelahna arah e pe, arah anak kami e pe, Tuhan, banci itandaina Kam Bapana si tuhu-tuhu. Mindo kami, Tuhan, maka Kamlah tetap si ngajari kami, terlebih-lebih man anak-anak si enggo ipemiliNdu ku tengah jabu kami masing-masing, Bapa. Tuhan, jenda pe ertoto ka kami kerna kemahen Tuhan pendeta kami. Mindo kami maka Kamlah tetap si mereken kesehaten, gelahna pe pendeta kami enda tetap sehat, tetap ia melayani bagi si ngena ate Tuhan. Tetap kepentaren Bapa, gelah pendeta kami enda pe la erlatih-latih guna melayani, terlebih-lebih man perpulungen Bapa. Tuhan, tek nari sirang mulih kami arah rumah enda, Kamlah tetap si nemani kami, Tuhan. PedauhNdu alang abat i bas perdalanen gelah banci kami jumpa i bas keluarga kami alu lit bas mejuah-juah. I babo si pe, Tuhan, melala salah dosa si nibahan kami, mindo kami maka alemindu, gelahna metunggung kami jadi anak-anak Tuhan. Endam toto kami, Bapa, si kurang sempurna enda, endesken kami ku Kam, sebab reh kami bas gelar Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.